Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр кӕнынц рейдтӕ, ковиды ныхмӕ мадзӕлттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ. Ныр фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ, мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ бабӕрӕг кӕнынц QR-кодтӕ, ома адӕймаг вакцинаци кӕй ацыд, уый ӕвдисӕндар. Кӕсынц, маскӕтӕ дарыны фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ дӕр, бӕрӕг ма кӕнынц ӕхсӕнадон бӕстыхӕйттӕ дезинфекци кӕнынц ӕви нӕ, уый дӕр. Сбӕрӕг кодтой 15 ӕхсӕнадон хӕрӕндоны. Барадхӕлдтытӕ не сбӕрӕг кодтой. Кафетӕ ӕмӕ ресторантӕн разамынд ресторанты разамындӕн специалисттӕ радтой амынддзинӕдтӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг QR-кодтӕ бӕрӕг кӕной. Доступ посетителей обеспечивается. Ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕм бацӕуыны бар ис ӕрмӕст QR-код кӕмӕ ис кӕнӕ ӕндӕр сӕрмагонд документ, адӕймагӕн ис кӕй у ахӕм ӕвдисӕндар. Зӕгъдзынӕн уый ӕмӕ рейдтӕ кӕндзыстӕм ӕппынӕдзух. Закъонхӕлдтытӕ-иу куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд адӕм ӕмӕ хӕрӕндӕтты разамынд цӕудзысты иваргонд.